Cuim banach tína NOLLAG agus na hATHBHLIANA, phobal na hÉireann agus nína muintere fud an dain. Tugan na NOLLAG deisdúin goléir, an áil a harint, smuoin a bhíanamh, na rudí sin na cheapamid atá lúg for in séil, agus iad a cilúra. Is á mé dúine séránig chlána agus pobil, nóir de dhéirú na rudí sin atá ríthóhachtach in séil. An chlán, an córdeas, an muintras, agus an filiar an máile. Bín déiseach in meas na fiúntas sin a anúcan na NOLLAG, agus caithíonn sé sin muid na bliana amach roin. Ag an am seo, ach go háirithe, ní mór dúine a bhfuil sé dá NOLLAG hana a bheith agin, cuimhne an tábhachtach ag buint, le cabhrú lo siúd a bhfuil crútan a olingt acha. Tá thar cailteannas, é simirce, bhróteacht, nó cún sí airgeadais. Is córdúin freisin smuoine bhartha siúd a cumad an seirbhísí riachtacha siúla lena náma seo, Nordae, nifig prisún, bhórsaí cosanta, seirbhísí éigeandála, agus bhuirne leis. Mar uachtarán na hÉireann, glacin buicas le pársan ilha na seirbhísí poible as a seirbhís dhílis dar babal. Tá sé silear go bhfuil an cúlú acnamíochta ag ghuileant golóir daoine madar le fostaíocht nó le hincam, ach tá níos mó ná stát na hacnamíochta ag gceist len bhénúlacht. Is tírí seo ina bhfuil saibhras leagan, gréasán de phobal gníomhacha atá anahrú chun feabhas de réir a céile. Agus tá acfin in muintre atá scapiar fud an dain, atá cabhrach lena céile, agus atá géirí a cheangail a dhéanamh bhealaí éasúile len dír dúchas. Cuir mé róime me céad bhlín san ifig seo, túsáte a thuairt de cheagháin len óige, agus clús éisteachta a thuair dóibh. Dhéifnig an teagmháil sin dam, gur fís dhearfacht a haucí na hÉireann ag nóige, agus go bhfuil siad beartathe go dingháilte a gcionthara fé a dhéanamh chun ahrú dearfach a chur gríc. Tá nirid sin féidir lena bheith bródú lás, agus ceartúin tógáil agus muidna ag galbhúd an bhliain nua, agus ag fiorcant chun cín le dóchas agus le misneach chun na féidirachtaí a cuirtar in láthair a iarú. Ceann na féidirachtaí sin is seachta uachtaránachta na hÉireann an Aontas Eorpach, agus bliain Eorpach na Saoránaigh 2013 ag tarlú le céile, agus an déise thugann sé sin dúin I déalachas baní na Eorpa a anúcan, Eorp na Saoránaigh, ón Aontais na dlúfartíochta agus na gultúr córáinte. Guim NOLLAG hana siocánta muintir na hÉireann I géin is I gongar, agus siúd atá na gcónaí agus ag obair leo, agus AITHBHLIAN faoi láinte, faoi góchas agus faoi héir.